Na narua kiri rugono rwa gichunki gia siasa, mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki ni agutaririria rugono rwa mwanya rwegie rugono rwa Raila Amolo Odinga kiri mantu jegie siasene. Uju ni musiasa uria withiritwe ari ndene ya siasa kiri miaka mirongo kathumba, na riri tirio ria mbere kana ria jairi kwithirwa akigeria gutuika rais wa nthiguru ya Kenya, indi kwa igita ria jatano ethirwa akitikwona giti giki, na nkuruki ethirwa atikwithirwa agitikiriria kwithirwa agicindwa. Kagitene o kau kinya neethiritwe agitumiriria maandamano ntuku cionthe cia Jumatatu na kinya Alamisi. Katwone rugono ruu. Raila Amolo Odinga, muciarwa wa mwaka jwa 1945, ethiritwe ari umwe musiasa uri na igweta ndene ya Kenya. Atonyete siasene mwaka jwa 1982, kagita karamenagiria mono utongeria bwa rais wa kagita kau, nwe Moi, gitumi kinya ekirwa mpine na kubungwa miaka kathumba. Nyumene, mwakene jwa 1992, atonyene kiamene kia Ford, kiria kinya ithe wawe ari, nikenda bainyiria Moi kureta watho biama bibingi. Aja no athurirwe mubunge wa Lang'ata. Indi nandi, mwakene jwa 1997, Raila Odinga ambia kiama kiawe kia NDP, kiama kiria atumire kuromba nakio kura cia urais agicindwa ni Moi. Ikarikano Raila Odinga neetitie maandamano ja kuinyiria thirikari ya Moi nikenda yumba kureta ugaruruku bwa mawatho ja kuringithia kura. Amwe na bubu, mwakene jwa 1997, nyuma ya Moi gucinda Raila na kwonekana agitia maandamano, aja nio Moi ethirwa agita Raila na kumwa kanya ga kugwathania kiama kia NDP na KANU, aja akethirwa umwe atongeria bwa kiama kia New KANU, na bagwatanira Moi kiri utongeria kinya akiethua minista. Cooperation is that idea whose time has come, and ideas do move fast as their time comes. Hence this historic pact and consummation of merger today of our two parties. Ucore bwa Raila na Moi bwathirire nyuma ya Moi gucagura Uhuru Kenyatta kujukia utongeria bwa KANU mwakaini jwa 2002. Na huyo ni huyu mzee Uhuru Kenyatta. Aja nio nandi bagwatanire na Mwai Kibaki akimutetheria kujukia utongeria mwakene jwa 2002. Indi ucore bubu bukithira nyuma ya miaka 2, kagita karia siasa cia kugarura katiba mwakene jwa 2005 ciambirie. Aria Kibaki amwitire thirikarine nontu Raila Odinga nethitwe akiregana na ithugano ria Kibaki ria kugarura katiba. Aja nio Raila Odinga aambire kiama kia ODM nyuma ya kagita karia katiba iringairwa kura, Raila Odinga e rutere rwa chungwa, Kibaki no rutere rwa ndizi. Raila Odinga akijukia chungwa kwa kiama kiawe kia ODM kiria arombene nakio kura cia urais mwakene jwa 2007. Aja kairi acindwa ni Kibaki. Vitu na wenzake waende nyumbani, na vile vile jina ya hiyo tume ibadilishwe, maanake Wakenya hawana imani. Nonekana agitia maandamano ndene ya Kenya, ni kiria augite no acindite kura kagita kau. Gitumi giatumire Mwai Kibaki nawe bakethania na ethwe Prime Minister. Aja nandi Raila Odinga bagwatana na Kibaki na guchinjia katiba ya Kenya. Nyumene mwaka jwa 2013, Raila aromba kura cia urais, kairi agicindwa ni Uhuru Kenyatta. Aja kairi etia maandamano jaria jatumire etie ugaruruku bwa ithurano na gutuma Isaac Hassan, uria urungamirite IEBC kagita kau, auma na gutonya kwa Wafula Chebukati. That nothing would have pleased me more if I had lost fairly. As you know that I'm a sportsman. Na nandi riria jana, nyuma ya ugaruruku bubu, mwakene jwa 2017, aromba giti kia urais agicindwa ni Uhuru Kenyatta. Aja riria jana, onekana kairi agitia maandamano, akiuga niwe acindite ithurano. Maandamano jaria jatumire Uhuru Kenyatta amwita na kuthithia ngwataniro iria ijikene ja handshake. Kwa Kiswahili, tumekuja pamoja na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Tumeongea kwa kirefu na tumekubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha Kenya iwe taifa moja. Na tumesema mgawanyiko ambayo imekuwako tangu uhuru mpaka leo itakwisha hapa na sisi. Na kutoka hapa tunataka kuunganisha taifa la Kenya ili tutembee pamoja kama watu moja. Hiyo ndio sababu ya sisi kukuja pamoja hapa siku ya leo. So to me, this marks a new beginning for our country. a beginning in which we hope that we shall march together as Kenyans and that we can differ in terms of political alignment, but always remain steadfast and united in matters Kenya. Untu buria bwatumire Raila amurata wa kuua thirikari ya Uhuru. Kinya akimutetheria kiri gucua giti kia urais mwakene jwa 2022. Sa Azimio, sa Azimio, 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 Azimio. Jeshi, get together. Jeshi, forward march. Jeshi, about turn. Jeshi, fire. Vijana, fire. Vijana, fire. Vijana, fire. Aracindwe ni Ruto. Mi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mulipiga kura? Uchaguzi mulimaliza, hamukumaliza? Mulichagua, hamukuchagua? Si mulichagua MCA? Mukachagua women rep? Mukachagua mjumbe? Mukachagua gavana? Mukachagua rais? Rais mulichagua ni nani? Ni mtu ya kitendawili ama ni hustler? Sasa huyu mtu anatuuliza nini bwana? Aria tukinyite nandi ni ati Raila Odinga na jatano acuite giti kia urais na akikiagagia, neetirie maandamano jatano kairi, akiuga ucindani bwawe ni bwajukirue. Hata nyinyi tutaendelea, mambo bado, mambo bado. Gitumi gitumite ngucanio cia miario cionekane gatigati ka utongeria bwa ngwataniro ya Azimio na thirikari. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. We in Azimio will not and cannot allow Ruto to take us to the dark days of yesterday. They cannot ask the children of poor people to get involved in violence when their own children are in safety in the East African Legislative Assembly in Arusha. It is not fair, it is not right. And the cardinal principle is that as a country that believes in the rule of law, there is no greater or lesser person. None of us is above the law. The president is not above the law, and so is every other citizen. Itimenyekane kethira maandamano jaja kagita gaka kuri ugaruruku jakareta, kana thirikari igeta na mbere kuumia rutwiro. Wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Basi, kama tumekubaliana, hebu nione kwa mkono wale wanasema tumekubaliana. Kiuria kiria kinene, niki gitumire Raila Odinga nyuma ya ithurano etagia maandamano? We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.